prif bwriad Dolau Dyfi ydy creu cynefinoedd Blodau Gwyllt ar hyd dalgylch yr Afon Ddyfi. Hefyd yn hybu mynediad i'r cefn gwlad i bobl pob gallu. Wedyn wneud hyn trwy gwella giatia, camfeydd, llwybrau, agor rhai newydd, gwella hen rai, agor rhai sydd wedi cael ers blynyddoedd. Gyda gymyl trwy ffordd gil ar anau'r dwy. Gan fy mam ei border bach o flodau perda'r plwy. Gwreiddyn bach gan hwnna hon, nawr y cynyman. Mae cae ysbyty yn holl bwysig ar gyfer bywyd gwyllt, un o'r cynefinoedd cyfoethoca gewchi. A be ydy cae ysbyty, ond cae gwair oedd llawn llysio o bob math, ac oedd ffermwyr yn eu cadw nhw, achos oedden nhw'n gwybod bod rhai o'r llysiau yma, rhai o'r planhigion yn bwysig iawn i ymladd yn erbyn afiechyd yn eu anifeiliaid nhw. I think it's important to learn about the medicinal benefits of plants for our general well-being. They're there, they're all around us, and if we've got any ailments, they're there to help us. If we want to stay healthy, like as a tonic, they're all around and they're just offering themselves up to us, and if we are able to tap into that, we're able to reap those benefits. Nifolaeth blanhigyn, the heavenly plants that are sprouting, and there's even a kind of, well, maybe this isn't even Christian morality, but there's a kind of moral takeaway to this song. He says, Mae'r ddaear fawr ffrwythlon, a'i thrysor yn ddigon, I borthi thrigolion yn dirion pob dydd. That the earth, the fruitful earth and its treasure is enough to feed us all every day. Pe byddem ni ddynion mewn cyflwr heddychlon yn carin i'n galon ein gilydd. If us, humankind, were in a peaceful state, loving each other and our hearts. So, that's kind of relevant today as it was 150 years ago. Mae'r ddaear yn glasu, a'r coed sydd yn tyfu, a gwirfion yw'r gerddi, mae'r llwyni mor llon, a heirdd yw'r egine, a'r dail ar y dole, a bloder perllanau pyr llawnion. Os bu yn ddiweddar, wedi ar y ddaear, cyd ganodd yr adar yn gerddgar I gyd. Croeso, diolch am ddod. Mae'r digwyddiad I cael ei drefnu gan fi a Nici, sef NCIC, sydd yn gwmni ar bydd y gymuned, a da ni'n cynnig gweithgareddau creadigol yn ardal Machynlleth. Mae hwn yn brosiect sydd wedi cael ei ariannu gan Pont, sef Pori, Natur a Threftadaeth Cymru. Yeah, I'm just amazed by the world of plants, and there is almost a cure, like there's a cure for everything, and the earth is giving it to us. And if we and also it has helped me, I guess, connect to the plants around me and use them in my everyday life. The more I've learned about them, and I feel really strongly that they can really help in loads of facets of our lives. I'm interested in learning more about the nature around me, particularly in Wales, because I'm new to Wales, and just to help me feel a bit more empathy for the places that I'm walking around, and just relaxing and expanding my knowledge and enjoying the community, being outdoors. Mae natur yn fy ysbrydoli fi pan dwi'n sgwennu caneuon. Mae fe'n rhywle dwi'n mynd I cael heddwch, mae fe'n rhywle dwi'n mynd I ddianc, mae fe'n rhywle sydd yn falle cynnig ei hun i'r dychymyg. Mae fe'n rhywle sy'n gallu teimlo'n falle arallfydol neu gwahanol I fywyd pob dydd. I have a very different relationship with herbs, and it's a much more personal experience, so I want to engage with that more. Mummy, inside your mouth it's bumpy. What are we going to try? Lemongrass.
Roedd fi'n dy glaw a tyffau'n lleisio, y cansaferiwyd ar wyneb y tir. Fi'n bardd a nodau llysyn i gorffio merched a'i chlyni'n sgwyd. Don't sound very annoying. She's famously said, let your food be your medicine, and every day you can use herbs in your food in quite large quantities, and they are bringing such medicinal benefits to keep us healthy. Dwi'n teimlo'n frwd bod cerddoriaeth werin yn ffordd, yn cynnig ffordd pwerus o ein atgoffa ni o'r hyn sydd wedi diflannu a falle'r hyn sydd ar fi'n diflannu. Enghraifft hyn draddodiadau, hyn arferion, tafodieithoedd, modd o fyw mewn ffordd. Felly mae yna lot o wybodaeth hanesyddol mewn caneuon gwerin sydd falle yn amherthnasol i heddi, ond sydd yn cynnig golwg mewn i'r gorffennol ar ffordd oedd pobl yn byw slawer dydd. Rydyn ni'n trio peidio prynu hadau i fewn, oherwydd mae'n anodd iawn cael hadau cynhenid yr ardal yma. Felly, creu'r cynwynodd trwy pori gyda gwartheg neu gyffylau, neu hefyd mae gennym ni rhaglen gwirfoddoli lle dyn ni'n defnyddio'r rheini i dorri rhedyn, mieri, torri coediach yn ôl, a mae rheini hefyd yn helpu gyda'r elfen mynediad i glirio llwybrau, a mae yna croeso unrhyw un i'n ddod ato ni i helpu. Cyllidwyd y brosiect hwn drwy gymunedau gwledig Llywodraeth Cymru, rhaglen datblygu gwledig Cymru 2014 i 2020. Arianir gan Llywodraeth Cymru a'r Gronfa Amaethyddol Ewrop ar gyfer datblygu gwledig.